ga di? Lakkal si a di wala? Alsilaamataray wo, manti nga ga ti boro ma ni kaaba candi kala a ma koy ganda, wala a ma ku. Alsilaamataray wo, manti nga ga ti ni ma ni muuminca sarandi. Alsilaamataray wo, goy no da bine hananandiyaŋ. Goy hanno teeyaŋ da bine hananandiyaŋ. Wo-ne ga ti alsilaamataray. Wala manti yaadin? Alsilaamataray, manti nga ga ti ni ma hijaabu daŋ, ni ma nikaabu daŋ, ni ma ganyaŋ daŋ, ni ma suseteyaŋ daŋ, manti nga ga ti alsilaamataray. Alsilaamataray goy no da bine hananandiyaŋ. Wala manti yaadin? Yaadin ga ifo no ay ga ba ay ma ne araŋ se? Borey din kaŋ kande akiida wo-din, wallahi, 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 manti Irkoy diya sunna boŋ no i go. Manti alsilaama hanno yaŋ no. Manti alsilaama cimi-cimi yaŋ no. Manti alsilaamataray no i kande. Manti sunna no i kande. Yahuudey nda nasaarey wane projet ize yaŋ no kaŋ yaŋ i samba alsilaamey ra, i ma ka ga alsilaamataray daŋ care ra. Da alsilaamataray ma, zama da i mana ka da alsilaamataray ma, i si hin ga hagu borey se. Annasaara ga ka tuudu ra, a ga ni bare ga te annasaara. Yahudu ga ka tuudu ra, a ga ni bare ga te yahudu. Cafari ga ka tuudu ra, a ma ni bare ga te cafari. No, kala nda a du alsilaama fo, a ma lakkalo sara, a ma ne, to, koy ga goy ay se, ay no ga ni financer. Ay no ga ni financer. Wala manti yaadin no? I jingarey kaŋ i go ga i financer nd'a, i ga a te alsilaamey se? Kala boro kaŋ go i banda. I ŋwaarey kaŋ i ga fay, i ga a te alsilaamey se? Kala boro kaŋ go i banda. I projet da i kontaray, i ga a no alsilaamey se? Kala boro kaŋ go i banda. Yaadin ga manti Irkoy se wane no. Da Irkoy se wane no, alsilaama kulu alsilaama no. Yaadin ga hay kulu kaŋ alsilaamataray ma ga ni kande alsilaama kulu wane. Wala manti yaadin? Wo-din se, araŋ ma araŋ lakkaley daŋ ga tonton. Aqiida wo-din, wallahi a si konda boro aljanna, jahannama no a konda boro. Annabi ne, hadiisa ra, boro yaŋ ga haw ga ka, Annabi mo hangan ga ma, ay si boro kulu ma ce, araŋ no ga ci boro kaŋ yaŋ no. Annabi ne, boro yaŋ ga haw ga ka, kaŋ yaŋ ga Kuraana caw, da deene kaanay, da jinde kaanay, da waaniyaŋ, i sanno cawyaŋo do haray, da araŋ wane cawyaŋo. Annabi ne, i manti afo. I cawyaŋey jarga, araŋ si waani ba Kuraana cawyaŋ. I ga caw kala i ma hẽ. I ga caw kala i ma araŋ hẽenandi. Annabi ne, cawyaŋo din, deene kaana din, jinde kaana din, hẽeno din, a si ga bisa neewo jinde korrayo ga. A si ga koy bina ra. Yaadin ga munaafici yaŋ no. Annabi ne, i jingaro da araŋ jingaro manti afolloŋ no. I za ga ci, i za ga ci, kala borey wo duma, i ka ga ka Annabi boŋ, i ne Annabi bumbo se, manti boro hanno no. Annabi Muhammadu. Sahaabey ne ngey ma wi, Annabi ne wa fay d'a, amma ay ga ci araŋ se hay fo. Hadiisa go Bukhari ra, hadiisa go Muslim ra, hadiisa go hadiisi tirey me-da-me marganta ra. Da bora mana faham nd'a, kulu ay na a no fondo, alfagey wo i g'ay bay, i g'ay kwaara bay. Ay ga tira sambu ga no bora se, a ma kamba cambu ga dake a boŋ. Kulu, Annabi ne araŋ di bora wo, kaŋ ne ay se ay si humburu Irkoy, ay manti adili. Sahaabey ne ngey di a. Annabi ne to, bora wo banda ra no boro fooyaŋ ga fatta, kaŋ yaŋ borey wo, i ga Alkuraana caw, deene kaanay, jinde kaanay, araŋ jingaray da i jingaray manti afo, araŋ meehawey da i meehawey manti afo, araŋ cawyaŋey da i cawyaŋey manti afo, kala i za ga sifa, i ne borey no kaŋ toli no i ga te. Toli no i ga te. I ma me hamney wo, i m'i cabu, i ma fay da kaabey, i bambata, i ma muduney candi a ma koy hala beene. Ay na araŋ hã da Irkoy, araŋ kaynandi Irkoy, may yaŋ no borey? To, manti ay no ci bo, araŋ no ci araŋ boŋ se. Ay ya mana boro kulu ma ce. Wala manti yaadin? Amma araŋ bumbey, araŋ lakkaley no araŋ no, boro kaŋ yaŋ no. Wala manti yaadin? Araŋ ma si yadda sam, bora ma ne araŋ se way khawariji ga no i go. Ne a se i duɲɲa boŋ, cabe ay se man ga khawariji. Kwaara fo no ay koy ga du khawariji? Laabu fo no ay koy ga du khawariji? Nigeria, addiiney kaŋ go no, iri ga di ey. Da iri ne tariika ize no ni ga ba, sohõ da iri batama wo ra, hambara a si ba boro fo hinka kaŋ manti tariika ize. Wala? Da ni ne Shi'a ize no ni ga ba, ni ga du a Niger. Da ni ne Kadiriya ize no ni ga du a, ni ga du a Niger. Da ni ne Kaalakaata ize no ni ga du a, ni ga du a Niger. Wala? Da ni ne Izala ize no ni ga ba, ni ga du a Niger. Amma ni si du kawariji, man no a go? Jama fo se no i ga ne kawariji Niger? A si no. Kawariji wo, maa no kaŋ i n'a sambu ga ba ngey ma dake boro fooyaŋ boŋ, ka ne borey din ga no i go. Taari no. Kawariji kulu si no, Izala ize no go no. Maa no i barmay. Haŋ kaŋ i na maa wo daŋ, Omar Ismail, Irkoy ma a yaafa, a ma suuji, Association Islamique wane président no. A do no i ka, conférence nationale banda, Nigeria hane no i funu. I ne ngey kande kungiya, da addiina taji fo, da aqiida taji fo, ngey ga ba i ma daŋ ngey se Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Albora ne i se, hey, zankey, wa haggoy fa, maa wo han fo araŋ ma si koy ga ne araŋ si ba a ra fa. I ne, i ma daŋ ngey se, i ma daŋ ngey se. Ya-cine no i care bora se. Ay ne a ma daŋ ngey se, a ma daŋ ngey se. Kaŋ i na daŋ i se, hunkuna ize arayze kulu kaŋ ni di a ma ne nga manti ize arayze, nga wo si daŋ care se. Albora sanno ka wala a mana ka? A ka wala? I go ga zuru a se wala i si ga zuru a se? Dottija di hari kaŋ i mana di kulu i wanji. To, i ma goro day, bora kulu alsilaama yaŋ no. Boro si kande maa taji fo. Alsilaamataray follonka no. Wala manti yaadin? Kulu i ne ngey no kande sunna Niger. Conférence nationale banda no sunna ka Niger. Wane hã. Araŋ ga bay waati kaŋ alsilaamataray ka Niger nda sunna? A ka no za Annabi zabana banda kayna kaŋ mana gay.